Alalay mo, so. Thank you, Lord, sa blessing. Thank you very much po, Lord, sa blessing. Ayan naman. Muli na po yan pa siguro. Kilig sa may kiyob. Sa may kiyob. John, sa may kiyob, John. Yan, takay na ka ni Jason. Kiraya. So, kumita kayo di. Luay-luay sana nga di. Kasa, bulinaw. Mga paloko-loko ba yan kanina? Thank you so much again, Papa Jesus. Puno sa ponte. Ano doy? Idol Abner. Si Idol Abner yan. Luay-luay sana pagsipositon. Thank you so much, mga idol. Kaya po ililipat na yan. Tatakan.